Tabukbo nono pok maya kho, nwng ano jephuru yakarwi kwlangma rokno. Muitu mankhe tabukbo bwkha yogwi phaio. Hor kuthugo chirigwi kabo asi yokya. Mokolni muktwi yormang yormang mokolni muktwi painai kha. Nini o muitu o kwlwgwi. Tabuk phano bwsai maya kho, nini o kok kwthwi samarok. Ano karwi kebono nasikya hinwi samarok. Ang bini langma tongsak tongnarok hinwi samarok. O kha muitu mano nini o kukrokno. Ani tamo kami tong? Ang bo nono je mansak hamjagwi naikha ble. O bwkha nono riwi rikha ble. Nini je satwino khai ble. Uff, aswk de wngkha na ang. Aswk khe ani bwkha bai thwngo nwng. Sawi manya, nono omo hai wngano hinwi ang nini bwkha bai thwngya ble. Nwng khai tamoni ani bwkha bai thwng? Muitu mano nono tini belai kheno biyang nwng kwmai thangkha ano karwi. Nokha somwi pherang koksa phuru watwi pene pene waphuru bwkha nono logi sano. Nwng se kwrwi khe sak sakno khano ma methepnai. Tei tamo khainai ba o khano methepnai kebo se kwrwi khe.